mai moana ni karokoa tokin. N aran Iesu Kristo ae ara Uea. Amen. N aran te Tama ao te Nati ao te Tamnei ae Raoiroi. Amen. Te koaua, tamaroan te bong aio ae ti noria mai moana ni karokoa tokina, ao ti kakoaua bwa e reitaki raoi nanon te tangira te iraorao ni koaua ae onimakinan te Atua iroura. Aio boni bwanaan te utu ae reitaki ngkai inanon onimakinana ni butimwaea ngkanne ara iruwa aika kamwakarineaki. Ao ti nanokawaki bwa i aon kawaira n nako mai ao a tauraoi naba taan nako. E boni ngae ngke a nako ma uringaia inanon ara utu ae bwanin ae reitaki mai Makin ni karokoa Arorae, karokoa Rota tinaniku, te utu aio. Ai are boni bwanaara ni kawaingkami ni kukurei bwa aio ana bong ara utu ae e a tia n reitaki inanon te tangira te iraorao ni koaua. Ngaia I tei matami ngkai, I a taetae man ana itera mwaanoua are e a tia ni mate, are bon tibun te tama te koreti, are neierei Nei Tebwabane. Ae koaua, I a riki bwa I a itoman ma kaain te utu ae teuana ngke a baireaki i aon Maiana. Ao e aki kona n reke te ikotaki. Ma e ikotaki inanon aia baire unimwaane aike nikiran te mate mairoun Nei teuare te karo are tabe teuare te Bwakabae, tarina temanna ae tiku teuare te Beua. Ao ngaira ti ngaira uoman tiku, ngai ma teuare Taru are mai Tarawa teuare Botekai. Ao e a reke ikotakina, ti a ikotaki ti teuana. Kaitau nakon Makin bwa aia ti boni katauraoi i aon Maiana. Ao ana utu are e nako ni kariki Makin, aia bon te katauraoi naba ae korakora irouia. Ai are kam na tekateka iruwa ma te rau, te kukurei, mai aan aia tangira te utu ae reitaki inanon onimakinan te Uea. Ti kakoaua bwa te koreti, te tama te koreti, e a tia n anganaki ana takaramentu, e a tia ni berita i aon nakoana ae bon tangiria. Ai are ngkai e bon tangiria, ao mai buakon ana maroro ngkoananoa, ao teuana ae nang kakawaki ae buakon ana maroro ae taku ae e kangai: Marakimi kaain Maiana, irakirakimi, irakiran ami irakirak, kainnanomi, e riki bwa buokan au onimaki. Ao n na tanrikaki n tara te bong ae 21 Nobembwa. Ao e na riki bwa buokan au onimaki nakon taai aika a na roko. Kam na bwaia ara iruwa inanon ana bong te utu inanon te tawanou aei. Ao kam na tekeraoi i aan ana tangira. Ao e toki naba ikai te MC ao ko bati n rabwa. One, two, three, strip club music. Aia, ti a taninga moa te tibure, ao imwina e a kanakoa ara teuana, ke? Hey, DJ. Yeah, DJ Bill. Mister Kama. Peace out. Lageti. On the mic, yeah. Yeah, let go. Hey, ti a bwariki te roma ni bawa nako, e. Ti a kamaiia moa, ke? Kamaiia moa. Korean te keke. Ai aron te tai aei N na bubuti nakoia ake a tia n onimakinaki bwa a na uotarake te keke n aron aneneana ao e tangiraoi naba ibukin naba irekereke ma kanoan te bong aei, ana bong te tama Tokareti. Ao ti a waaki. kabane, te utu ni kabane aika ti a ikotaki nanon te tai aei, n unga kanoan ana mwantutata ana Berebitero ae te Eukaris, bwa ti na bane n teirake ni kabane, n ikotaki ma ara iruwa ni kabane, ti a bane n teirake. Taiaoka. Iruwa ni kabane, ti a teirake. Hey, hey, one, two. Hey, one, two, 16. tia ni katabu te Tamatokari, ti a nako riki iai Nei Berebitero. N te tai aei ao ngaira Taututi te Karua nakoim, ao ngai kangai nakoim. Nao, kuriko ikai, korea am keke aei. Ai are korea ana keke, tauraoi. E a korea ana keke. Ai e mwakoro. E a mwakoro. Tenua, hip, hip, hip. Hip, hip, hip. Hip, hip, hip. Tenua, imwin te maua, tekeraoi. Maua, ti a nako, are bwai. Ko rabwa. Ti a uaia riki, ti a uaia riki. Ao nakon te MC ao N na kanga kanoan te kuna aio, te kanga. Ao are bwa ti karaua teutana bwa ngkana iai buren ara anne, bwa e rangi ni maan te kuna aio, ma ti na keiakina n uringi. Kabwara te bure. Bravo. Eia, ti a uaia riki are te 3, 2, ma 4. Nako, ep. Nako, ti tara, tara, ti a kanakoa riki are imwina. Ao ti a uaia riki 351, nako, ep. Ai kamaiura anne ke, bwa kamanin te tia anne. Ti tabo ma Nei Tori Bati. Ke? What? Ao tao aio, ao ti na kanakoa moa kaain ana team te speaker. Kanakoa te maroro teutana, ae aonga n are e bane te maroro ae kona naba ni waaki imwin aron ana kobaire. Ao ko tao waaki te maroro teutana te MC. Ao nakon te tama, Ferdinand, Maiana Parish. Ara tama ni kabane. Ao moa riki ara tama are tibwa tia ni katabuaki. Te tama te Tokariti. Tina, katekiti ni kabane. Unimwaane, unaine, rorobuaka. Aine ma ataei, iruwa mai Makin nakon Ngunau. Ao ana utu te tama ake a kamarua kanoan te bong aio. Te tama ae raoiroi te kaina aio, ao n na tangira Atuara. Kam na bane ni mauri. E koaua ti riai n anga ara nebonebo ao ara karabwarabwa nakon te Atua ae mwaaka. N na tangira are teimatoa nakoira man te tai ae ti moan roko iai iaon ami amaira ni karokoa ae e manga mwaimwai rikira. Bwa e manga moan te kawai n okira te Tarawa. Ao e a kabanea naba te bubuti. Ao te iteran taua ti na tauraoi ma nako mai rarikimi. Ma imwain ae e na tokia te MC, ti a bon katoka aio ni kabane ana tau abara are Kiribati. Ao te mauri, te raoi ao te moa. Ao ngke e bure n nako te maroro, I a kabanea, I a mwanewani aio bwa kanoan te kukurei, kanoan te moan ana bong ara tama ae karineaki ae te tama Tokariti. Man te maroro anne te MC, ao e teutana reitana ae e a kairaki nakoia, nakon te utu. E a buti ara raona temanna bwa e karokoa iroum bwa ko karokoa baire aron te tai. Ao man akanne te MC, ao ti na bane n tekeraoi ao n reitangkami ni kabane. Ao kam rabwa. Ao ti a uaia bwa teuana, 75, teuana, nako, ep. Okay, ao ti a tauraoi bwa ti a karaua. Aia, ao 75. Teuaei ngkanne te kabanea n iko, e? Maua, uotia, nako, ep. Tenua, nako, ep. Ko rabwa, Bikenibeu Parish. Nakoia tarina, natira, kabane iaon Kiribati ake a nanoaki inanon te bong aio. E a kateia ana maru Between Mairu, te mwaitoro. Ao e a toka uone. Teian te. Ao uaia ma maroro. Ko te bo ni makabure, bo ni makaura. Ai e nako kanau ma moua akena. Anne te mwane aio, kam na tia. 375, nako, ep. Rabwa, unimwaane ae karineaki, te tau mai Maiana, Katumara ae karineaki. Aia, ti a tauraoi ni kawai. Ai. Ai, ai. Aia, bwa. Aia, te mic e a bon. E a buti naba. Ti a bon reita naba te kakaitau. Ao kam na bubura bwa tera au kakaitau. N na kaitau abami ae Maiana. Bwa ngaia are e bungiaki iai. Teuae ara tama e karineaki n te tai, n te bong aei, Tokareti. Ti a kaitaua marin abami bwa boni ngaia are I kawainaki i nanona. Ao ti katonga n te bong aei. Te ikani ma te tai ma te amwarake i titoa ma te. Ti a kona n taekin moan ami marin abami aei. Ti a kaitaua riki ana utu te Tokareti, are ngaia are bon uabongana te Tokareti. Ao I moarara riki bon tamana ma tinana. Are tao ngke a moani bungiia ao a kantaningaia bwa tao e na bwainati, tao e na taoki. Ma e rabwa te Uea bwa e manga kaukananaia te taanga aio ao n reitaki ma ana utu. Wiwiriia bwa a na boutoka natiia nakon te nakoa ae akea n aia. Te nakoa ni baibai. Ao e koaua te MC n te bong aei. Iai kaokorona ma are ngkoananoa. Bwa are ngkoananoa e boboto te maroro i aon te tokanikai ao te kukurei ao a koro bukin bwaai ni kabane. Ao n te tai aei e a bwaka te waa ni Maiana. Tokareti are e nang nako n uota nako te rongorongo ae raoiroi nakon taabo aike e mwiokoia iai te Uea. Are bon ara kakatekeraoi nakoim ngkoe te berebitero ae ko bourairei. Tokareti, ti na bon tataro ibukim. Ti a reitira ma kaain abam ae Maiana ao riki am utu. Boutokaiko n ara tataro, n ara kaungaunga nakoim bwa ko aonga n ira. Ni bane ni bora ni bawa ma ko bon bwaka naba n te bwai ke bwa ngaira aikai ni kabane ti na boni bae ni bwaka. Ma ti na tataro ibukin anne bwa ko a tai are e roko iai teuare buakam, bom, bom. Ke, ngaira aikai ni kabane bon anne anuan maiu. Ao anne, tibwangam man te Kingdom Parish. Ti na kateimatoako ni boutokaiko n ara tataro. Ke, ngaira aikai ni kabane. Ngaira ake ti kana te amwarake ao te moi ao ti nako n te canteen arei. Ai boni mwaitin naba, mwaitira ngaira akanne. Tataro ibukin bwa ti aki nanona ae tiaki, ao ti mwaninga taekan Tokareti. Ma a na butimwaea abana Maiana. A na tiku n te mwaiti n te tai aei, ngaira tao iraman mwaitira, tao 2 tabun ke 3 tabun. Ai mwaitira naba n tataro ibukin Tokareti, ae aonga n riki bwa te berebitero ni koaua n ai aron n aki toki, n ai aron Merekitereke. Ti a bubuti are e taku bwa iai raraona ni Bikenibeu Parish. E raonira naba n raan, teuana te music. E raonira naba n raan kukurei n te bong aei. Kam bati n rabwa. Ao ti a uaia riki, ti a uaia riki, uaia, uaia, uaia. Karaoan te program. Kam rabwa. Waaki nako, Bikenibeu. 3, 2, 1, go up. Ao e a manga kabaea te mic ae te unimwaane ae reke aio, ao are bon te mic ae buti naba ke. Ai aron aei. Ti a teimatoa ni karabwa bwaai ni kabane, kam akoi, Nei Bwaiana, Tuan Noria, karabwa n te tai aei. Ao ti a tabekia bwa a na kakaitau nako te Uea. Ai bon te kabane ngkanne n te maroro aei. Ao ai bon ti a katoka aia ora ni kabane, ao i aon te tama ae boou, ana bau ara ekaretia ae te Katorika, ae na kakawaki n te Atua te Tama, te Nati, ao ana ibuobuoki te Tamnei ae Raoiroi, ao n reitaki ma ana bau Kiribati are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ngkai are I a katoka iai te maroro, ao I a bubuti teuana te katangitang. Iai naba kanga reitan ao te maan, kanga te maroro, e ngae ngke tao ke kakawaki tao te nano. I a bubuti teuana te katangitang, ao ngkana ko taku bwa iai rekerekem, kan kamaiia ana bwai te bati ae nakonako. Ao e a bwa e na tau. Ao I a bubuti anne. Ao ti a ukoia riki, ti a ukoa riki te maroro mai Nikunau, parish mai Nikunau. Ao iai, ngaia ae na uota riki, bwa e taekina kanga reitan te rekenibwai, iai, e a kaman bane arona. Ngaia bon te mwananga. Ngaia ae na uota riki ana bwai Nikunau parish. Ao bon noria, ae na tei nuka. Ao e tai te katangitang. Ao e a nako naba. Ko a riai nano. E a nako imwain. Ia, a nako imwain TJ. Ia, a nako, a nako. Ngaia. E a kaota ma buakana Bikenibeu Parish. E taua n te mwane. Iraua? 20 tara. Ia. MC taiaoka. Aia, uotiko. E na taua bwa e na taetae Beru. Aia, e na taua Betio bwa e na taetae Beru. Ai kamaiura aio. Ti a uboia, uboia, uboia. E nako te kukurei. Bwa te bong aei ni kukurei. Aia, 30 tara taonaki ni moa ana maroro te Bikenibeu Parish. 40 te tara. 50 te tara. 305, nako. Ao anne are kanga ti kantaningaia, are ngkoananoa e a bon tia mai Makin ni kangai ke. Ao e rabwa bwa e a otinako mai ikekei te kantaninga. Ko rabwa te Bikenibeu ao Betio Parish. E nakoim te Beru. Aia, ko rabwa te tia kaineti te botaki ao te moanibwai ao ti a bon tabeka moa te bwanaa ni kamauri ao ni kakaitau ao ni kakarabwarabwa nakon te Atua ibukina bwa e a tia ni karokoira n te bong are ngkoananoa are ti a uaiakinna ao n uairukora i aon te aba ae Maiana. Bwa te ira te aba ae Maiana. Ia. Ma arora te ira te aba ae Maiana. Ti rangi n aroa nako ao ti kakiro nako bwa ti a mwananga man te abamwakoro ae Beru. Ia. Ao ti kaitau, ti karabwarabwa moa ibukin taian mani kangare, takakaro iroun te bong aei. Ao I a kaweneia moa bwa au kabwanaa ni kaitau nakon Betio. Are ngaia are e a karineaki inanon te tai aei. Ia. Are e a taona Bikenibeu, ao e aki bati ana mwane. Aia, aia, aia. E aki bati ana mwane Bikenibeu. Ko rabwa Betio. Ao tao ngkoe ngkai ao n aki tau. Aia, aia, aia. Uboia, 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 uboia. Te kukurei, te kukurei. Te tia kaineti te botaki. Ia. Ti a karabwarabwa. Ti neboa te Atua. Ia. Ti kakoaua bwa inanon te tai aei, ti kaitauko te Biroto are e a kanakoa te kariti inanon te tai aei. Ia. Bwa kanoan ana karea nakon te Atua. Ti neboa te Atua, riki tinana Nei Maria, rinanon te tina ma te karo are e a kaotia ana kekeiaki natina inanon te tai aei, are te buraeki tokanikai. Ma inanon te tai aei, ao I a kawenea nakon Maiana ngkai bon raoraou inanon te tai aei. Ao e a kan abeia au ataeinnaine are i Beru. Ia. Ngaia are te bwai are teuae te tia babaire. Inanon te tai aei, kioina bwa ti rangi n ataiakina te bere Bitero. Ngaia are inanon te tai aio, ao iai naba bon bongirake naba ikai mwaira iroun tamara naba ae I nangi manga katabuaki nakon te wiki ae imwaira aio. Ti katikui bwaai ni kabane nakon te Atua. Ao ti bubuti riki bwa e na bon reke temanna ara bere Bitero. Ngaia are e aoria bwa ti katikui bwaai ni kabane nakon aei. Ma ti na tataro ao ti na bubuti bwa ti na kabanei ara rotario mai taboni Kiribati nako tabona bubuti buokan Beru. Ko rabwa te tia babaire. Inanon te tai aio, I a kawenea bwa te iraorao, te kabwarabure inanon taian maroro ni katituai tangin tau taekini inanon te tai aei. Ia. Kam rabwa, ao rabwai ma ngkami te maiu, te raoi, ao te tabomoa, ao kabwaraburen te maroro. Kam rabwa. 305, nako. Ao e rabwa, e na waaki Beru ma te katangitang teuana. Mauri, mauri, ao noria, noria, te kabutirake nako i moa, i moa. E toka i aon aona te nao a kora, kakaua n ariria ma te korakora. Kam biribiri ma kam korakora, tiaki ko na reke bwa ti korakora. Ti a kakamwainga matan te noo, te nati ni Beru, ti a tauia. Aia, a tia n boni 345, 345, nako, uep. Aia, manga tei naba. Aia, ti na kona moa te Uea bwa e a mani kabaea. Ti na nora aio, ti na nora. 150. Bwiia, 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 bwiia. E na manga okiriki ami katekiti te Kaan Rikiriki au Parish. E na taetae moa Tabiteuea bwa 150 taona. Ai, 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 e matata raoi kanne, e? 150 e maroro Tabiteuea. Ai imwina, 100, e aki naan iaona riki. E kabaea are imwina bwa I a kona ngkanne. Ueia, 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 ueia. Ko rabwa te MC. Imwain are N na maroro, N na kamaura moa Betio. Ngkai e karekea kanga te butimwaean te, tao n ana maroro te kerebeu, te aorariki. Kabwara au te aorariki. Kamaura moa tia kabae. Ti a bon reitaki ma te taman ara parish. N ara parish ae te Tabiteuea. Ae mai taku ni karokoa te kabuibui. N reitaki bwanaan kamauri ao n inga nakon ara Tamara ae karineaki, ae te Tama Tokariti, are e a tia ni katabuaki i nanon te bong are ngkoananoa. Ao ngkai ti kakoaua te bong aei bwa ana bong te utu are a kaotaki iai kukureia ibukin natiia temanna are e a tia ni katabuaki. Aio ngai te Uea, I a tauraoi. Ai rabwara nanom anne. A boni baike ake ti bane n ongo ngaira kaain Bariti nako, ake ti bane n roko ni kakoaua am bong aei. Ao ti rangi n nebonebo nakon te Uea. Kaain karawa a rangi ni kukurei. Kaain aon te aba a rangi ni kukurei naba. Ao bukina bwa ko butimwaea te bwanaa mairoun te Uea. Tauraoi te aorariki. Ao ti na tabe ara bwai taninga ngkanne nakon te utu n aran are kangai. tao matai. Ao tao baia. Aia. Ao ti a kaokia ngkanne. Are bon e a uruaki te kai. Ao e a kua te tia babaire. Beru, e reke am tana. Kai oki ao a na maroro ma te ibuobuoki. Are e a bon, e a mwamwaninga ao e a kona ni kangai, ni kakariki aia tana. Ti karabwa te MC. Bon ara taeka ni kimarikari. E a kakoauaki te bong aei n te kukurei ae bati ngkai bon ngkai Tamara ae karikeaki ma ana utu n aran ae kangai. Ngaia are ti ataia bwa ngaira kaain Maiana, te kukurei anne e aki kona n toki. Ao te tokanikai are iroumi e na uotia ami rerebuaka aei bwa anuami ma kateimi e na uotia bwa aio mwanakana are e tuai tokanikai iai ma tokanikaina ngkana e a reke ana bareti n aron are kangai. Te aoa ae reke ai kiakiaki. Ai are I a manga rabakau ni kamwaneia are ngkoa ai akea au mwane. Bwa are au bon rawata au mwane. Are ao anne aron te kamwane, ko na manga anaia n te nanorinano. Ao ngkana I mwane ao e a reke am mic ngkanne. Are karabwako te MC ngkai ko anganai te mic n te tai aei. Ao imwain are N na taetae ao bon te bwanaa ni kamauri ao ni katekeraoi nakon ara tama ae boou, Tama Tokariti n am bong ae moan te kakannato aio, n reitaki ma Taama naba ake raora n te tai aio, Tina, ao ara iruwa naba ake a teimatoa n raonira n te tai aio, n ana bong te Tamara ae karineaki, ao I bon ngaira ni kabane ake ti a bane n roko man ara abamwakoro, ara bareti aika kakaokoro, n reitaki ma unimwaane i aon Maiana ni kabane, ao katiumara ake a tia naba ni boutoka te tai aio, ao boni kaain Maiana ni kabane. Ti aki mwaninga naba taekaia raora ake kaain te KUC ao te KBC. Rabwa naba rokomi i buakon te bong ae kakawaki aei. Moan bwai ngkanne ae I bon tabeka te bwanaa ni kamauri nakoimi man te mwakoro ae te Kaibangaki, mwakoron Bikenibeu Parish teuana are e mwananga naba ni kaea ana bong te tama ae karineaki, tama ae boou n te tai aio, man te mwakoro ae te Kaibangaki ae mwakoron Bikenibeu Parish. Bwanaaia ni kakamauri ao ni katekeraoi nakoimi inanon te bong ae moan te karianako tamaroana aio. Kam na bane ni mauri. Koaua te MC ao te moanibwai ae bon bwanaan te Kaibangaki ni kakaitau te mwakoro aio. Bwanaana ni kakaitau ao ni karabwarabwa nakoia kaain te utu ibukin mwannanoaia, norakiia inanon aia bong, aia ataei ae kakawaki aio, Tamara ae karineaki. Nama Tokariti, bwanaan te kaibangaki ni karabwarabwa nakoimi te utu ibukin te uringakiia naba karokoaia bwa a na uatabua naba ke n reita te kukurei ibukin te bong ae kakawaki aio. Kam bati n rabwa kaain te utu. I taku bwa kam bon nora ana katauraoi te mwakoro ae te kaibangaki are kam a tia n noria n ana mwaie ni kakakukurei ao kam rabwa ibukin norakiia iroumi n te tai aio. Ko na tekeraoi te tama. Anne te mwakoro ae te kaibangaki ni kakatekeraoiko. Ngkai ko a tia n riki bwa te berebitero ngke are ko na riki bwa ana tabonibai te Uea nakoia ana botannaomata. Te kauoua ngkanne, iai ana kanoa te kaibangaki, te mwakoro aio ae e aranaki bwa te kummalaara. Te kummalaara, ke? Te kummalaara, nanon te kummalaara e nangi rara te kukurei. E nangi rara wen te kukurei ma te tangira inanon te mwaneaba aio. Bwa a nang kakukureiakaki kaain te mwaneaba n tai aio n ana bong te tama ae kakawaki aio. Te mwaie ke te takakaro ae te kummalaara. Ngaia are bon te kabwarabure bwa kam a aikoa ma matauringa ngkana tao e a waaki te kaibangaki n ana takakaro ae te kummalaara. Ao aio aron ngkanne te takakaro aio. Te kummalaara aio bon nakoimi kaain te mwaneaba ni kabane, ke? Ao ane aio arona. Te Kenibeu Parish naba raora inanon te kummalaara aio. Ngkana a bon taku naba bwa kam reita te kummalaara aio, n bwaiaia bwai naba ni kukurei ibukin kanoan te bong ae kakawaki aio. Aio n ami tai. Kakukureia kanoan te mwaneaba aio. E moa mairouia ataei aika uarereke karokoa te unimwaane. Ae kangai arona, ngkana iai ae teirake ngkanne n te kummalaara ngkana e tang te music. Ma ngkana e teirake ma iai te bwai ae uotia ni baina, ma ngkana ko nano iai kaain te mwaneaba ni kabane n te tai aio, ko kona n teirake bwa ko na anaia bwa am bwai, ko teirake ni katoa te tuiti. N te tai are ko tuiti ma ngaia ko a kainakoa naba baim n anaa te bwai are uotia bwa tao tera, te mango ke te raurau ke te buun. Te tai anne e anganiko naba, e reke naba bwa am bwai ke. Anne aron anaakin te bwai. Ko anaia baim ke. Are tao tera are ko noria bwa e uotaki. Ngkanne ma ngaia iai naba aron, iai te mwane. Aron uotakin te mwane ngkanne e a kaokoro n anaakin te bwai. Bwa ngkana kam nora tao te kummalaara bwa e teirake man ara tabo aio ma e na uota ngkanne te mwane ngkana tao te iraua ana bwai ni kukurei are e na tenaia i wina te mwane anne. Ngkana tao 10 tara e a bon nakon te aomata ake teirake. Ngkana ko nano n taban te mwane anne bwa ko kan anaia bwa am mwane ao ko na manga teirake naba ni katoa tuiti. Ko na manga tuiti naba ni kukurei ao aron anaakina ngkanne ko na manga tenaa naba te mwane anne. Ai tabuaki anaakina n te bwai. Ma te tai are ko a bon tibwa tenaa tabon te mwane arei, ao e a neierei, e uotia ke teuare uotia, e a kaaki naba, e a kaurea naba wina n anganiko. Ao ngke bwa e reke i wim, are ko anaia naba bwa am mwane, ao ko a tekateka naba. Ao neierei ke teuare, e a manga oki, e na manga kakaea riki tao ana mwane ke ana bwai ni kummalaara, e na manga teirake naba. Bon umbara, e a nako kaina inanon te mwaneaba aio, kam a bon anai naba. Ti a bwai riki, ti a bwai riki, ti a bwai riki, ti a bwai riki. Kam bane kanoan waam. Ia, ia, kam noria, ia, nako. Ia, bikinibeu Paris, bikinibeu Paris, bane kanoan waam. E a bo taina, e a bo tai te kukurei. Aia. Ia, ia. E tuai man nimwa, e tuai man nimwa nuka aio. E tuai man nimwa. Aia, aia. Ia, ia. E a koaua n na kabwaraki te champion. Ia. Oe, oe. Tara ana bwai ni kamaneaki, ke? Kabwaraki akanne. Ia, ia. Oe. Oe, oe. Kabaneko, kabaneko, bikinibeu. Ia. E na rake bwa anne. Mauri au bwai te Rotario. Ti a bon rabwatana naba te bwai ae ti a bane. Bon mwananga naba n nako mai. Ana tama, Tama Kanoa. Ai Rakateki Tiaman. Ai bon rabwatana naba te bwai are e tiku. Bon te bwanaa ni kamauri nakon te tama ae boou, Taama Tina. Mwanen Maiana te utu. Ngaira ni kabane, te aiti, te kamwaroko i nanon te bong aio. Bwanaa ni kamauri, ni bane ni mauri. Kaota naba te kukurei ae abwabwaki aron te kakao, te mwamwannano ae roko iai, bukamarua, ao ni boutoka, ao ni katekeraoa te unimwaane, e a tokanikai, e a reke irouna te nakoa ae moan te kakawaki. Koaua te tama ae ko boou, e kakawaki te nakoa ae ko mena i nanona. E kainnanoia te botannaomata are e kakawaki teimatoan marurungin rabwatam. E na aki tireia te mamaara, te aoraki, e kainnanoia te botannaomata. Are te nakoa anne moan te kakawaki ibukin ara botannaomata te Atua. Are e kainnanoia te botannaomata ao e karinoko te botannaomata i aan te mwioko are ko a butimwaeia ao n tei bwa te tia mwakuria, ana mwakuri te Uea, ko a kakoroa nanona n te bong aio. Bon te bwanaara ni kakatekeraoi i nanon nakoam, rianiko te tekeraoi ao te kakabwaia. Ana kakawakin te Uea ao tinam Nei Maria. Koaua ngaira, kakawaki naba iroura. Ti na boutokaiko naba ao ni kakorakorako naba n ara tataro n aron ae a tia ni mwaneweaki. Ko rabwa, Tama Tokariti, nanon kantaninga moan te tamaroa, kakawaki, kakannato. Tama, ara irarikiia te utu ae ti a aitara ma ngaia i nanon te bong aio ma ngke ingabong ni karokoa ngkai. Ko rabwa te utu, tao riki ae bon te tina ao te tama ma te tina. Ko rabwa n am boutoka, n am tararua, am tangira nakon natim are e a riki bwa te berebitero n te bong aio. N reitaki ma utu are e itaki, aron ae taekinna te utu, te utu are e itaki. Koaua e na babanako te utu anne ao e a boutoka riki aron te nakoa ke te anganano iroun ami ae taimwaane. Tiaki ti ngaia, ma e bon abwabwaki nako te utu anne. A roko bwa ana botannaomata te Atua. E a mwatia n reitaki iai nanona bwa ami utu aika a reitaki te abamwakoro, te parish. Ao bon ana botannaomata te Atua ke te ekaretia ke te utu, te botaki ni Kristian. Ti a bane n rungaia ni kakoroa bukina i nanon te tai aio. Kam bati n rabwa te utu. Bwangami ao aromi ae kakoauaki ngkanne aron tabeakinara, kawakinara, butimwaeakira iroumi, i nanon tikura, n te abamwakoro aio, i nanon te parish aei. Ae koaua bwa e bon i nanon te bobotaki ke te reitaki, tao bon iai arora ae takiri iai n ami mwamwanangara n ami tabo aio. Ao arora ae kanga a aki raraoi, a boni kawenea naba bwa te kabwarabure nakoimi, ma bon tauraoi kanga ni mwamwawa nako irarikimi. Ane anne, ao ti a raoiakinna bwa te taubai, tauabai n te tama. Ao te utu, ai ngaia naba raoia Tinanikai-ua, Aroaro, aika aki riai, ae kam a tia n noria mai iroura, ao ti a tia ni karaoi. Ko rabwa te MC, are e tangi. Ao a aki taua, tau bane. Ao are naba bwa are ngkana tao a bon kani mwaie raou aikai, a manga bon tangi naba ke. Ao ti na waaki. Aia, ti a uarereke ni maroro Beia, te parish mai Beia, ti a uaia teuare kukurei, uaia, uaia. E taku bwa e bon mera, e bon roko moa te ruru n ranga bwa e a mwananga naba n rang, tau bwa. Kam rabwa riki, parish mai Beia. Aia, e rabwa riki, ti a uaia tenua ma nimaua, nako. Ni moa mairoun Tamara are e nako n te bong aei, Taamani Kabanei are e Kukubo. Mairoun te unimwaane, te karokoa te tei ae te nao n te bireba, aia kaain Maiana, ao ai kaain te mwaneaba aio, ana bane ni mauri. Boni bwanaan, boni bwanaan te tua ae tabu, reitaki ma te uringaira inanon te tai aei. E a katekeraoa Tamara ae Kabanei inanon ana bong aei. Te MC, inanon 14 bongin te namwakaina ae Nobembwa. Iai te itoi teuana ae ti noria, tarimaeao, kanga meangin ara ran. Ao ngke ti nora te itoi aei, ao bon te bubati teuana iroura. Reitaki ma ara tuna are karineaki, tara tei. Ao ngke ti nora te itoi aei, ao ti kataia bwa tera nanon te itoi aei. Tarimaeao mai meang aei, ao ti noria bwa kanga itoin te tia kamaiu are e bungiaki. Ti kataia ni borauakinna. Nako kuria bwa ti taku bwa e mena ibukia. Ma aki. Ti a manga kiba n te wanikiba ni kaea tara. E aki reke. Ngkana ti a roko tao ni Maiana ikai, ti a kakoaua. E aera, ti a nora te merimeri are e a tia ni bungiaki inanon te bong aei. Te bong are buanana. E a tia bon tabeka bwanaara. Karabwarabwa ngaira kaain Aranuka reitaki ma Tamara ae Karineaki. Ai bon kaain Aranuka ni kabane reitaki ma ara itera. Ti kona n oti ara bwai n tangira aika rang mwaiti, ti na katokai ikai. Ma a aki reke ngaia. Ma ti a kataia ni kauarerekei inanon taian newspaper aika uarereke. Bwanaara ni karabwarabwa. Bon te Maiana ae bane. Moa mairoun te tei ae rinanon te bireti ni karokoa te bong. Ana mwamwananga are ti moan noria. Are ti noria n ana mwamwananga are ti noria n aron te amwarake ae reke arona. Te moi. Baikara riki baike ti kainnanoi. Ake ti nako ni kawariia kaain Maiana bwa tao ti na tibotibot n aia roko. Ti nang karabwai nanoia bwa a tauraoi naba ni butimwaea. E aera, boni bwanaara ngaira n Aranuka. Karabwarabwa ni kakaitau. Norakin te tamaroa. Te nano. E aera, ti kauarerekea. Ti karabwarabwa, ti kakaitau teuae te MC. Ti karabwa ni kakaitau. Ti kakatekeraoi inanon ara bong. I aki kan kananau teuae te MC. E rang korakora te kan maroro naba. Ai are I a butiia au mwane aikai bwa a teirake ara tauatai Tamara ae Karineaki, reitaki ma te utu. Ko rabwa te MC.